Akashbani Agartala. Khobor porio Chuki Tola. Tini hor thangnai Shillong Tokhoa choba nangma bai wajak kaisa pai thangkha. Abono kirijagwi laita borok laithaka kekis kwrwngwi tongo. Abono khwnaui yongla gadeng chuchai bosogo kotor sori thwio. Abono naina thangwi chini hosongda riyang sikul bwkal gari bai kasai thangkha. A kokrokno khwnaui butua yongla siphurok borok barijagwi aina naiwi uanajagwi tongo. Kaya huluman hataini tokma bwrwichwk phan sotonwi uaisini khupume bai tokma ma bwrwi, sel ma bwrwi dophon khogwi kwlaikha. Bono naina bagwi Delhi Parliament ni Shri Narendra Modi ongkhorwi thangphuru Aishwarya Rai song kani dukna rwgwi seto mai bolai tonglaio. Abono Doctor Manmohan Singh bai Modi sorkar nugwi uanajagwi ulta bengtwi bukhuk buklaio. Aboni bagwi desh gwnangwi bini lala wnglaio. Tini khobor aswkno. Tongko chowdhury. Tai kaisa tongkho. Ani rok khe kwbangma tongo. Isi sabaiya. Abo khe koklop. Thangye koktang. Abo khe koklop. Bebak khwnanai. Khwnai khalo tere nam. Masing salsa khe salni saltam tukujaya dehe se bwswk mwnam. Mobile wngkha 9862. Ang khe tongkha belaino phaltu. Salbrum bini ha ha hi hi, sola kaya khuka bibi. Chao chao toktwi, bo khogwi chao toktwi. Pen kano koktwi koktwi. Mobile yago na twrwi, bara sakhe kan twrwi, boso chwla rok bai malaina hwn twrwi. Khwnaya sa bara khe, umor wngya sani te, bo se kaijak hwnwi kok jwtwi khe. Bai ko. Lai, ba khe thaka, thaka ko ni thaya. Ba ko ni thaya. Aswk samphalai, bwrwi thangphalai, norok ba ano nasigwi tamo swngwi maya. Kheto o kaimani guriya maitang, bari o kaimani lubiya bwtang. Ani kok khe chaya da khatang. Khetoni ali, kolom kali, ang kaijakna khali. Kolom sis, ang bo thik, ani ambai babu kainani kok thik. Mwsa bwswlai, bono nwng kumui da kwlai. Sokol rwlainai bini duti phan kwlai. Jekhene bwrwi arang kwrwng, jekhene tuara arang waka. Jekhene panda arang lengkha. Mati kwthangma aswk da bari, pantholi mai sari. Mosdeng huli tang khomotari, khapang khasuari swbano thari. Nini kalamo swba kaphai bai yakung yang mari mari. Sitani kaya, Lakshmi maya, khundre kini toya. Nini khale bomote ang tongwi mansiya. Mokol thangwa. Tam thakal. Tamaka, bere da bai. Kuni nukhung. Sini koklop sanai bukhuk. Ani haiting khung, batani nukhung, ang khe tongdika nukhungo saitung. Bario kaimani nogo dam borok. Jisuno siniya rok. Waisa bini bwsa bo tei rwkhe. Chwrai khonoi phatwi phatwi kok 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 kok. Hingke manja bai tobulu walai mani. Tobulu thali kumun chawi tongkha, aphuru thangwi manja nugwi kha. Ke bono se bo kutugwi tongphio. Tobulu tamo hinwi hintika, paikota, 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 paikota. E manja tamo kha, theka nukha, theka, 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 theka. Hingke baila rok bumani. Baila rok uko tongphuru hugo khe kwbangma khe ada chalai phuru khe bangkhe phailai di. Abo hai borok tongthokjagwi borok, borok khe chalainani. Kok sakali.